Ираида Петрова ҫыравҫӑ ятне паянхи вулакан пӗлсех те каймасть. Пушкӑртстанри Пишпӳлек районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш хӗрӗ тӑван сӑмахлӑхра иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче палӑрнӑ. Литература музейӗнче сӑвӑҫ, калавҫӑ ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнӗ ятпа асӑну каҫӗ иртрӗ. Ираида Петрова Нарс чӑваш ӳнерне чаплӑ юрӑҫ пек ҫӗклеме пултарнӑ. Ҫав хӗрӳ ӗмӗтпех Пушкӑртстанра ҫуралса ӳснӗ ҫап-ҫамрӑк хӗр хӑюллӑн Хусанти педагогика техникумне пырса кӗнӗ. Унтан Мускаври театр искусствин техникумӗнчен вӗренсе тухнӑ. 1932 ҫулта ӑна Мускав консерваторийӗ ҫумӗнчи тутар опера студине йышӑннӑ. Ленинградра, Хусанта, ҫӗршывӑн тӗп хулинче юрланӑ вӑл. Чӑвашсен паллӑ драматургӗ тата композиторӗ Федор Павлов унӑн сассине питӗ ырланӑ. Ҫырса кӑтартни пур. Кун ҫинчен пуртех пӗлмеҫҫӗ. Биографинче те вӑл кӑтартман. Шупашкар музыкӑпа театр техникумӗнче вӗреннӗ ҫинчен темшӗн вӑл кӑтартман. Анчах чире пула Ираида Алексеевнӑн янкӑс сасси хупланнӑ. Мал ӗмӗтлӗ хӗр юмахсемпе калавсем ҫырма пуҫланӑ. Пирвайхи сӑвви 55-мӗш ҫулта Тӑван Атӑл журналта пичетленнӗ. Пӗрремӗш кӗнеки 69-мӗш ҫулта тухнӑ Татюк автобиографиллӗ повеҫ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта пӗрремӗш класра вӗренекенсем Ираида Петровӑн темиҫе калавне выляса та кӑтартрӗҫ. Надежда Кириллова артист ҫыравҫӑпа 12 ҫултанпа Татюка вуласа тухнӑранпах ҫыру ҫӳретнӗ иккен. Вара вӑл Шупашкара килнӗ. Телейпе илем. Ун кӗнеки тухнӑ пулнӑ шӑпах. Вара ӑна ҫак ҫырӑва ӑна панӑ. Вӑл мана хуравланӑ. Вот ҫавӑн пек ҫыхӑну пуҫланчӗ пирӗн. Но пирӗн ҫыхӑну пӗтӗм вӑл мӗнле каламалла, ҫӗр ҫинчен кайичченех тытӑнса тӑчӗ. Вӑл мала чи малтанах мӗне кӗртесшӗнччӗ литература институтне. Эс ҫыр-ха ҫыр, юмахсем ҫыр, сӑна. Унта кайӑк килсе ларнӑ, ҫав кайӑк ҫинчен, мӗншӗн килсе ларнӑ ҫинчен ҫырса кӑтартӗччӗ. Кайран ӗнтӗ ҫак Мускавра театр институтне вӗренме кӗме конкурс пулнине пӗлсен, вара вӑл ҫавӑнта мана каларӗ, вӗренме кӗр-ха, тӑрӑш-ха, ҫакна вула-ха, ҫакна пӑх-ха. Ираида Петрован чи паллӑ хайлавӗ «Кун-ҫул юппинче трагеди». Ӑна 76-мӗш ҫулта «Телейпе илем» ятпа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Спектакльте Владимир Семенов вут сӑнарне вылянӑ. Ҫак спектакле кӑларнӑ вӑхӑтра пин пата пӗре пынӑччӗ. Тен, сайра килсе ҫӳренӗ. Эпӗ ун калаҫнине итлесе лартӑмӑр, питӗ вӑрӑмах мар. Вара ман ӑшра ҫынна тӗл пулсассӑн эс ӑна хӑвӑн илетӗн те хӑвӑн ун ҫинчен шухӑшсем юлаҫҫӗ. Шалти туйӑмсем ун пичӗ ҫинче сӑн ӳкерчӗкре те пурин те пулмасть, вӑл пӗтӗмпех паллӑ. Вӑл ҫав вӑхӑтри пӗр театр е кино ҫӑлтӑрӗ. Теме пулать ҫапла-ха. Ҫак телепелемен «Илем» ятлӑ спектакле те темиҫе хутчен те курнӑ. Уйрӑмах тыткӑнлаканнисем ӗнтӗ Вера Кузьминична Кузьмина та вӑл спектакле пуҫлатчӗ. Валуш сӑнарӗпе тӗлӗнсе каймалла сӑнар тарҫӑ хӗрарӑм ролӗнче пулнӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ паллӑ артистсем ӗнтӗ Нина Ильинична Григорьева, Николай Данилович Григорьев. Вара вӗсем тӗп сӑнарсене вылякансем пулнӑ ҫак спектакльте. Ҫавӑн пекех Ургалкин Алексей Константинович тухатчӗ кунта тӗлӗнмелле Алмуш сӑнарӗнче. Вӑл мӑнаҫлӑ ҫавӑн пек элтепер. Нумай юн тӑкса илнӗ ирӗкшӗн, тӑван тӗн йӑлашӑн, вӗсенчен те пӑхать чӑваш йӑхне упрассишӗн. Аслӑ управҫа кӗлтӑвар та паянах выльӑх-чӗрлӗхе, тыр-пула, ача-пӑчасене Атӑлӑн леш енне куҫарса Атӑл юхӑмне хирӗҫ славян ҫӗршыв еннелле ҫӗнӗ ҫӗре хӑпарар. Пьесӑра пирӗн несӗлсем пурӑннӑ Атӑлҫи Пӑлхарти пурнӑҫ сӑнарланнӑ. Ӗҫсем вуннӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пулса иртеҫҫӗ. 921-22 ҫулсенче Ахмед ибн Фадлан араб ҫулҫӳревҫи Багдад халифӗн элчелӗхӗпе унта пурӑнакансене ислам тӗнне кӗртес тесе килнӗ. Историре паллӑ йӗр хӑварнӑ пулӑм халӑх шӑпинчи пысӑк улшӑну тапхӑрӗ ҫинчен каласа парать. Чи пахи вӑл Андрей Ковалевский историк ҫырнӑ ҫырусем. Ҫав ҫырусене вӑл ҫырнӑ пирӗн Ираида Петрова патне. Унта вӗсем ҫав Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ тапхӑрӗ ҫинчен, вуннӑмӗш ӗмӗр ҫинчен, чӑваш сӑмахӗсем ҫинчен, пӑлхар сӑмахӗсем ҫинчен калаҫу пырать. Ҫак трагеди Чӑваш театрӗн сунтӑхӗнче миҫе ҫул выртнӑ Валерий Николаевич Яковлев аллине лекиччен. Вара Валерий Николаевич ҫак трагедине лартма шутлать. Чи паллӑ артистсем вылянипе тата тӗлӗнмелле художник Станислав Кошкин ҫак спектакле ӗнтӗ чӗртсе тӑратать. Ираида Петрова Нарс сӑвӑ кӑна мар, кӗвӗ те хайланӑ. Шупашкарти Владимир Арланов ертсе пыракан «Хавхалану» ансамбле ҫӳрекенсем литература каҫне пуҫтарӑннисене унӑн сӑввипе Федор Васильев кӗвӗленӗ «Вӑрман кашлать» юрра итлеттерчӗҫ. Вӑл шӑпах «Телейпе илем» спектакльтен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.